Үтүө күнүнэн! Бу видеоҕа бэйэм топ фильмов хомуйдум сахалыы ужастары. Именно бэйэм мнениебынан кутталлаахтары, интэриэһинэйдэри киһи маннык ахтан көрөр киинэлэрэ. Списокпыт буоллаҕына наһаа оннук диэн буотах тоҕо диэтэххинэ киһини куттуон айылаах киинэ олох единицы. А так явно барытын көрбүккүт бэйэбит даҕаны аҕыйах баай кинилэрдээхпит, к сожалению. Да, арай короткометражка уһуллахпына бэйэм Не говори так! Чэ видеобутун саҕалыаххайын, миигин кытта буолуоххут диэн эрэнэбин. Всем приятного просмотра. Итак, начинаем. Здорово да! Кимҥиний? Хара дьай. 2016 сыллаах киинэ режиссер Степан Бурнашев уонна Евгений Осипов. Түөрт бэйэ-бэйэтигэр сыһыаннаах кэпсээннэри көрдөрөллөр. Бастакы историятыгар компания друзей мустаннар бөлүөһү үүрдэллэр. Иккискэ икки табаарыстыылар булчуттар үүтээҥҥэ уһукталлар. Салгыы эдэр уол дэриэбинэҕэ командировкаҕа кэлэр уонна бүтэһик историяҕа массыына угуннуур киһи туһунан. Бу дьон бары бэйэлэрэ тугу даҕаны сэрэйбэттэр. Хас серия аайы бары хара биллибэт күүһү кытта көрсөллөр. Мин бэйэм иккис историяны сөбүлээбитим хайда эрэ олох неожиданный поворот буолар. Уонна артыыстар дьиҥнээх баайдык оонньууллар. Эмоциялара, тутталлара-хапталлара игин үчүгэй ол иһин. Уонна төрдүс бүтэһигэ сөбүлээбитим. Достаточно мрачно, напряженный сценалар бааллар, киһи это тардар. В общем, реально кутталлаах. А так маннык быраҕыллыбыт түҥкүтэх өтөххө киирдэххитинэ остуолга ас турар буоллаҕына, ол аата ити өтөххө дэриэтинньик олохсуйбут дииллэр. Эн остуоруйа сөбүлүүгүн дуо? Бүгүн Сэттээх, 2010 сыллаах киинэ режиссер Евгений Павлов. Бу киинэ эмиэ түөрт кэпсээнтэн тутулуктаах. Барыгытыгар кыра эрдэххитинэ уһулуччу кэпсээбиттэрэ буолуо дии. Кыһыл түбүлэни кэпсээбиттэрэ да. Айыы-уйа. Буот бу киинэҕэ оҕонньор сиэнигэр кутталлаах кэпсээннэри уһулуччуйдары кэпсиир утуйарын саҕана. Ол дьэ тур дьон. Үчү бадьа турар эппиттэр. Барыаххын. Бастакы кэпсээн бултуу сылдьар дьон туһунан. Саастааҕы олохтоох, онтон эдэрэ кэлии куорат. Инник кэрийэ сылдьан мунан хаалаллар. Уонна суолларыгар эргэ өтөх көстөр. Устуойа буолуо да Ол иһин хардары бу суолга киһи этэ да Манна икки уолаттар дэриэбинэҕэ тахсан иһэллэр, суолу быһалыы айанныырга сананаллар уонна суоппар уол кэпсээтэ табаарыһыгар. Иллэрээ таайым бу суолунан кэлиэхтээх этэ. Кэлэн иһэн киһибит сүтэ аҕал. Массыынатын кытта олох сүтэ аҕал. Кэлбэтэ киһибит. Дьоннон көрбүттэр хайдах маннык туораабытын быһаччы барарбын диэн эппит. Ону ол иһин хардары бу суолга киһи этэ да. Оказывается, ити быһалыы айанныыр суолларыгар суол абааһыта баар эбит. А так бу сериятын больше сөбүлээбэтим, если честно. Ол иһин давайте дальше барыаххайын. Ох, таайым, ол дойдуга барыма, ол куһаҕан дойду. Саха сиригэр хаамай биллибит түбэлтэни көрдөрбүттэр. Олоххо буолбут случай 1905 1960 сылларга. Атак арыы уларытан уһулбуттар, ну или үтүктүбүттэр. Сылгыһыт кулунчугун көрдүү сылдьан балаҕаҥҥа тахсан кэлэр. Арай кулунчуга онно баар эбит. Таһаарар уонна арай кулунчуга төптөрү иһирдьэ баар буолан хаалар эбит. Ол оннук үстэ киллэрэр таһаарар. Туохха, кимиэхэ түбэспитин сэрэйбэт. Диэн Даайыс эмээхсин барахсан куһаҕаннык да бараахтаата Бу кэргэнниилэргэ олохтон туораабыт аймахтара дьиэтин хаалларар анаан по наследству диэххэ дуу. Но оказывается ити дьиэҕэ бэйэлэрэ эрэ баар буотахтар эбит. Бастакы күннэриттэн бэйэтин баарын биллэрэн саҕалыыр. Туох тыаһатай Уонна, конечно, итэҕэйбэттэр. Даайыс эмээхсин барахсан туох абааһылаах буолуой? Но киһи дьиктиргиир моменнара элбиир. Бу киһи таах киһи оонньуутар тутугуйду. Элчи, хайдах буоллуҥ доҕор, мин тугу да гымматым ээ. Дьэ, кутталын аныска чэ бэйэн киирэр чахха кем саны мин киирбэппин. Бу мин хаамай сөбүлээбит историям сөп. Артыыстар үчүгэй баҕайытык оонньууллар дьиҥнээх баҕайытык. Уонна манна абааһыта, үөрэ, атын баҕайы. Наезженный бай образ буотах. В общем, үчүгэй киинэ. Кыыс хараҕын уута. Бу киинэни мин ханна даҕаны булбатым, баша хас сыллааҕын билбэппин, режиссер кимин билбэппин. Телефон нөҥүө көрдөөтөххүнэ булбат, онтон ноутбугум нөҥүө көрбүтүм булбута һэ, но көрдөрбөт баша заблокирован диир. Кимиэхэ эмит баар буоллаҕына ыытаарын эрэ, пожалуйста, миэхэ. 2005, 2006 эһэттиэгин сыллааҕа буолуо. Олох урут кыра эрдэхпинэ көрбүтүм, һэп начальнай иҥ кылааһым буолуо, аһаа. Бэйэм тугу өйдүүрбүн кэпсиэм. Лааҕыр оҕолоро уоран походтуу бараллар быһыылаах этэ, хонордуу. Кыыс хараҕын уута диэн иһиргэ барбыттар быһыылаах этэ уонна аһары аймыыллар, сиэри-туому тутуспаттар. Биир кыра уол илин кэбиһэр буолар уонна ол дууһатын уһугуннаран кэбиһэр. Иччи, 2011 сыллаах режиссер Евгений Павлов. Эдэр кэргэнниилэр дэриэбинэҕэ чааһынай дьиэ тылаһаллар. Да, наһаа үөрөбүн олох кытары. Да. Тукулара кытары тоҕо үсүстүҥчэ? Кэргэнэ сарсыарда аайы үлэтигэр айанныыр, но кинилэр пока сэрэйбэттэр, кинилэртэн ураты ити дьиэҕэ өссө ким эрэ олорорун. Түүн наабататым. Кыыс наар дьиэтигэр соҕотох хаалар уонна кыра-кыралаан дьиэ кистэлэҥин таайар. Чэ уонна бу манан списокпын түмүктүүбүн. Эһиги эмиэ баһаалыста комментарийга суруйун ханнык хаамый кутталлаах хахалы ужаһы көрбүккүтүн. Мне будет очень интересно почитать. Подпискаланын, лайктаан, комментируйдаан, билэр дьонноргутугар баһаалыста репостаан. Миигин кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабын. Аныгыс видеоҕа көрсүөххэ диэри. Пока. Очень кылгас пай буолла быһыылаах видео.